La destruction. Sans cesse à mes côtés s'agite le démon. Il nage autour de moi comme un air impalpable. Je l'avale et le sang qui brûle mon poumon est l'emplit d'un désir éternel et coupable. Parfois il prend, sachant mon grand amour de l'art, la forme de la plus séduisante des femmes, et sous de spécieux prétextes de cafard, accoutume ma lèvre à des philtres infâmes. Il me conduit ainsi, loin du regard de Dieu, haletant et brisé de fatigue, au milieu des plaines de l'ennui profonde et déserte, et jette dans mes yeux pleins de confusion, des vêtements souillés, des blessures ouvertes, et l'appareil sanglant de la destruction. Une martyre. Dessin d'un maître inconnu. Au milieu des flacons, des étoffes lamées, et des meubles voluptueux, des marbres, des tableaux, des robes parfumées, qui traînent à plis somptueux. Dans une chambre tiède où, comme en une serre, l'air est dangereux et fatal, où des bouquets mourants dans leur cercueil de verre exhalent leur soupir final. Un cadavre sans tête épanche, comme un fleuve, sur l'oreiller désaltéré, un sang rouge et vivant dont la toile s'abreuve avec l'avidité d'un pré. Semblable aux visions pâles qu'enfante l'ombre, et qui nous enchaînent les yeux, la tête avec l'amas de sa crinière sombre, et de ses bijoux précieux. Sur la table de nuit comme une renoncule, repose et, vide de pensée, un regard vague et blanc comme le crépuscule, s'échappe des yeux révulsés. Sur le lit, le tronc nu sans scrupule étale, dans le plus complet abandon, la secrète splendeur et la beauté fatale, dont la nature lui fit don. Un bas rosâtre orné de coins d'or à la jambe, comme un souvenir est resté. La jarretière ainsi qu'un œil secret qui flambe, darde un regard diamanté. Le singulier aspect de cette solitude est d'un grand portrait langoureux, aux yeux provocateurs comme son attitude, révèle un amour ténébreux. Une coupable joie et des fêtes étranges, pleines de baisers infernaux, dont se réjouissaient les seins des mauvais anges, nageant dans les plis des rideaux. Et cependant à voir la maigreur élégante, de l'épaule au contour heurté, la hanche un peu pointue et la taille fringante, ainsi qu'un reptile irrité. Elle est bien jeune encore, son âme exaspérée, et des sens par l'ennui mordu, s'était-il entr'ouvert à la meute altérée, des désirs errants et perdus. L'homme vindicatif que tu n'as pas pu, vivante, malgré tant d'amour assouvir, combla-t-il sur ta chair inerte et complaisante, l'immensité de son désir? Réponds, cadavre impur, et par tes tresses roides, se soulevant d'un bras fiévreux, dis-moi, tête effrayante, a-t-il sur tes dents froides collé les suprêmes adieux? Loin du monde railleur, loin de la foule impure, loin des magistrats curieux, dors en paix, étrange créature, dans ton tombeau mystérieux. Ton époux court le monde, et ta forme immortelle veille près de lui quand il dort, autant que toi sans doute il te sera fidèle, et constant jusqu'à la mort. Femmes damnées. Comme un bétail pensif sur le sable couché, elles tournent leurs yeux vers l'horizon des mers, et leurs pieds se cherchant et leurs mains rapprochées, ont de douces langueurs et des frissons amers. Les unes, cœur épris des longues confidences, dans le fond des bosquets où jasent les ruisseaux, vont épelant l'amour des craintives enfances, et creusent le bois vert des jeunes arbrisseaux. D'autres, comme des sœurs, marchent lentes et graves, à travers les rochers pleins d'apparitions, où saint Antoine a vu surgir comme des laves les seins nus et pourprés de ses tentations. Il en est aux lueurs des résines croulantes, qui, dans le creux muet des vieux antres païens, t'appellent au secours de leurs fièvres hurlantes, aux bachus, endormeurs des remords anciens. Et d'autres, dont la gorge aime les scapulaires, qui, recélant un fouet sous leurs longs vêtements, mêlent dans le bois sombre et les nuits solitaires l'écume du plaisir aux larmes des tourments. Ô vierges, ô démons, ô monstres, ô martyrs, de la réalité grands esprits contempleurs, chercheuses d'infini, dévotes et satires, tantôt pleines de cris, tantôt pleines de pleurs. Vous que dans votre enfer mon âme a poursuivi, pauvres sœurs, je vous aime autant que je vous plains, pour vos mornes douleurs, vos soifs inassouvies, et les urnes d'amour dont vos grands cœurs sont pleins. Femmes damnées. Comme un bétail pensif sur le sable couché, elles tournent leurs yeux vers l'horizon des mers, et leurs pieds se cherchant et leurs mains rapprochées, ont de douces langueurs et des frissons amers. Les unes, cœur épris des longues confidences, dans le fond des bosquets où jasent les ruisseaux, vont épelant l'amour des craintives enfances, et creusent le bois vert des jeunes arbrisseaux. D'autres, comme des sœurs, marchent lentes et graves, à travers les rochers pleins d'apparitions,
où saint Antoine a vu surgir comme des laves les seins nus et pourprés de ses tentations. Il en est aux lueurs des résines croulantes, qui, dans le creux muet des vieux antres païens, t'appellent au secours de leurs fièvres hurlantes, aux bachus, endormeurs des remords anciens. Et d'autres dont la gorge aime les scapulaires, qui, recélant un fouet sous leurs longs vêtements, mêlent dans le bois sombre et les nuits solitaires l'écume du plaisir aux larmes des tourments. Ô vierges, ô démons, ô monstres, ô martyrs, de la réalité grands esprits contempleurs, chercheuses d'infini, dévotes et satires, tantôt pleines de cris, tantôt pleines de pleurs. Vous que dans votre enfer mon âme a poursuivi, pauvres sœurs, je vous aime autant que je vous plains, pour vos mornes douleurs, vos soifs inassouvies, et les urnes d'amour dont vos grands cœurs sont pleins. La fontaine de sang. Il me semble parfois que mon sang coule à flots, ainsi qu'une fontaine aux rythmiques sanglots. Je l'entends bien qui coule avec un long murmure, mais je me tâte en vain pour trouver la blessure. À travers la cité, comme dans un champ clos, il s'en va, transformant les pavés en îlots, désaltérant la soif de chaque créature, et partout colorant en rouge la nature. J'ai demandé souvent à des vins captieux d'endormir pour un jour la terreur qui me mine. Le vin rend l'œil plus clair et l'oreille plus fine. J'ai cherché dans l'amour un sommeil oublieux, mais l'amour n'est pour moi qu'un matelas d'aiguilles, fait pour donner à boire à ces cruelles filles.